Жакъа гӀадин гӀелмуги гӀакълуги къваригӀараб гӀасруялда жанибго бачӀанадай замана. Заянлъизе течӀого бачӀунеб гӀел куцезе кумек хӀажалъун бугин хӀалкӀварас кӀвараб гьабе. КӀвар гьечӀого киназго гьаб хӀалалъ биччан тани, хӀисаб гьабе, умумул лъималазул щиб кколеб, ккараб букӀинебилан ургъел тун нилъги чӀани, умумузда тӀад бугеб хӀакъалда щиб гьабилеб? ХӀакъги дида тӀаде гьечӀин, гьебги дида лъаларин абулевлъун ватани, таллагь, мун мекъса вуго. Къиямасеб къоялда инкар дур батичӀони, дуниялалда гьабураб гьениб дуда батила. Дуца квер хьвагӀун тарал лъималаца гьеб къоялъ гьас нижеде малъичӀин мун вихьизе гьавула. Мунги жужахӀалъув ун жалго хвасарлъиялъе жигар бахъун хӀалкӀвараб гӀамалги гьез гьабула. ГӀумру жагьиллъуда ун гӀажизлъарал умумул, исламияб диналда наслаби ругьун гьаре. ГьебгӀан нужер унтуе рекъараб дару гьечӀин дарман тӀалаб гьабизе боцӀуда барахщуге. БоцӀийищ нужер холеб, харжищ нужер лъугӀулеб, рушватищ кьезе кколеб, вас вугони гӀоларищ? ГӀелму цӀалараб наслу нахъеги тун хвеялда, хасго гьаб заманалда инсуйищ бащалъулеб? Эбел-инсуца гурищ лъимал лъугьинарулел, насраниял, ягьудиял гьелде щай кантӀулареб? Гьаб жагьилаб хӀалалда гӀумру нилъергоги ун, наслабиги хвезе тун, хвезе нилъ рекъон бугищ? Къурушалъул хал гьабе, гӀанчӀи билагьулеб куц. ГӀанкӀабазулгӀан гьунар гьечӀого нилъ бегьилищ? Нилъеда гӀадин таклиф дозда букӀарабанани, доз жужахӀалъув ине цо гӀинчӀ биччалароан. Аллагьас тӀоритӀулеб гӀамал-хасият кьеги, гӀелмиялъул бичӀчӀи щун шаригӀатав инлъеги, ШафигӀасул нух кквезе тавфикъ даим гьабеги, тавбатун насухӀалда рухӀ басеб хъван батаги. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе.